Pernah mendengkur keras saat tidur? Hati-hati, ini bisa jadi tanda gangguan serius. Mendengkur terjadi ketika aliran udara terhalang. Otot tenggorokan rileks menyebabkan getaran saat bernapas. Bukan sekadar gangguan tidur, mendengkur bisa berbahaya. Dengkuran kronis bisa jadi tanda sleep apnea. Kondisi ini membuat napas terhenti sesaat saat tidur. Akibatnya, tubuh kekurangan oksigen meningkatkan risiko penyakit. Tekanan darah tinggi, stroke, hingga gangguan jantung. Semua bisa dipicu oleh sleep apnea yang tak ditangani. Jadi, kalau sering mendengkur, sebaiknya periksakan diri.